Sore ini mengabarkan tanggal 27 November ada kejadian di Jalan Bura bahwasanya hujan angin lebat sehingga tiang listrik dan kabel listrik di jalan banyak yang mending sampai ada kabel yang melintang di arus jalan raya. Bagi pengendara mobil dan sepeda arus Bura Kediri dihimbau berhati-hati. Sekian informasi. Pakai kayu ya itu tumbang tumbang nah itu tumbang nenek tumbang loro tumbang nah ini tumbang kalau tumbang udah kayak wah ini ngelawai ini truk gak bisa liwat ini gila dua ini lah Iya. ini pedot ini Cagane Bro. Wewer tenggelam wong-wong aku dhewe terume gede. Iki yang ngene kayu-kayu kuwi ya. Pabrik kayu ya iki tumbang. Tumbang lho. Ya, tumbang. Ya, itu tumbang. Nenek tumbang loro tumbang. Ya, ini tumbang iki. Kalau tumbang udah kayak wah ini ngelawai ini truk gak bisa liwat ini gila dua ini lah Iya. ini pedot ini